Te ju ju bap bhei lok ma bon lok, tomare bekkunore ju ju. Aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche ei video bo mui banangotte olode ekkan diyan hoda hobatte, ikko gaan release oye, se gaanno bisoy. Se gaanno nang olode To Gido Ronge. Antor ar Niyomi, sibe nuo actress, nuo model, tare introduce gora oye ei gaannot. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana mo hojpana, goda jonom suge rage. Te ei clip-an tumi se sinila aro digila, sangadik guri gom puro hobar nei. Ei suro sangadik mui dol peyonge ai. Te tomanotte tomattun mui hujuli goronge tumi ekkena ei gaanno ekka share guri duo, karon mui music-an bohut dol peyong, huro hobar nei. Bana tara nuo singer de siyan noi, tara gaanno tumi ignore guri dile do ekka osubide obo, onne obo. Tumi sona tara hodok mane hosto gurinei shooting gocchon, onno onno jagat ja pocche. Bohut tenga puji horcha on oni bekkunor, bana tabare bili noi, bek ganunor sekke. Sonotte ekka hujuli ekkena tumi share guri diba. Negative comments, basically mui hobar sangotte olode negative comments, hoyekjone likkon singer bo abaccho gom noi. He, ekke dol nei bile singer bo abaccho dol nei. Hoyekjone hodon, acting je gocche se milebo dol nei. Ecche guri nanan prokar comment gottonne ai. Te tomare mui hobar sangotte mor bap bhei lok, gurojon oba ba borjon oba. Te singer bo olode nuo nuo singer, sibe nang parang Suamoni Chakma. Te tare mui mane je mui huji diya mane te edok mane dole giye. Hitte mane gaanno te nije likke de, te nije likke, nije te goja joriye, tar poredi nije giye. Te tinan ham ek loge gocche, honi? Te sonotte tare hamakkai gurinei tar talented singer. Thik age, bekkunor abaj mane voice-un, hi hojone gom pebak, hi hojone gom pebak. Bekkun hono adorsho obar noi, honi? Bekkun hono tuhina obar noi. Te ja abaj tor te, ei sonotte tara je gaanno giyon, first time te gaanno giyon tara dujone, se Disha Chakma aro iye Suamoni Chakma. Sonotte mui do bohut gom peyong. Te obviously thik age, tumi nabile tumi dol no pode, sonotte tumi manjore share guri no diba, like guri no diba, siyan noi. Mui tomare hujuli tumi ekka share guri do, hoyto tumi dol no po, toma somajjone dol pei paron, thik age? Te mui do sangadik dol peyong. Te mui dol peyonge siyan noi, tumi dol pebade siyan hono noi. Mui tomare jobordosti o no parim, dol po, dol po gurinei mui hobar noi. Hintu mui tomare ekkan fact hobar sangotte siyan, je Suamoni te nije gaanno likke, compose gocche ar nije te giye. So that is outstanding mo ijebe. Te casting, Antor dol dol te hit hit gaan de, jemon recently Um Um Pani se item song Bondona loi te dole guri mane nachche, performance de. Tar poredi romantic gaan Hojpanar Duniyet, se gaanno dol oye, puro hobar nei, hene, footing gulo sidu giye, footing gulo tui na, sidu dol oyon, hobar nei. Te ta loge olode casting gocche Niyomi Chakma. Te nuo nuo bekkunore chance de pore do ni. Te bana ekkan face dile ba ikko nayok ba ikko nayika regular ole manye ekkana alsi gore ekka agon. Sonotte jiun nahi ebar san, actress ba modeling jiun nahi nuo nuo guri ebar san, tarare sujug dena dorkar. Sonotte mui Niyomire mui do harap no pang mane, thik age, jar je posondo, hi jone gom pebak, hi jone gom no pebak. Ba jabotri jekkon pojjonto ami chance no dibong, tara hikke guri mane tara improve gottak. Chance pele na manye improve guri paron, ni? Sonotte ami mane tarare support gorana dorkar. Bile se Random Arts channel lo support, tumi mui ei link-ot di dim, tumi hamakkai gurinei ekkena siyogoi, ekka duye gurinei hamakkai gurinei toma udu hujuli ekka support guri diba. Ekkan like guri dede siyot, ekkan comment gotte siyot, hono osubida noi. Ekkan guri dede siyot, at least tara hobor pebak jiune nahi, karon tumi hobor pede jiuno ham gotte siyot te hosto lage, tenga puja lage, tenga puja sara hissu noi. Mui ikkunu hongotte mui Rajasthanottun bare bare tele je bare bare te te hobor pai. Mane pani bodol lo hini heleyo 10 tenga lage, oni 10 tenga pani bodol. Te sonotte ei video bo je tara idur gurinei baneyon, ama Chakma jadotte bilinei, Chakma somajotte bilinei idur contribution gocchon. Sonotte amareyo tara ekkena support goran dorkar. Ami dol no peleyo ekkan like gotte siyatte hi jatte, amar hi 1 tenga jatte na hi jatte, oni? Te siyan do tarar jiun nahi mane baneyon producer ba singer, actor, actress, ekjone do hono no pare. Gaan giye agon, hi hoide cameraman agon, tar poredi sponsor gocche agon, actor, actress, bekkunor mane makeup artist, director, bekkunor contribution lage do. Te sedok jone do mane sonotte teamwork, ei teamwork sonotte tarare ekkena monot santi dinei tarare encouragement dibatte ekkena support gorana dorkar. Te jai hok, mor video bo iddure, tomar ekka hujuli, tumi ekka parle mui link description anot di dim, original mane link an, tumi siyot jeinei je ekkena seyo oi. Te ju ju bekkunore.